Mbak. Siang Kak, bersama saya Apoteker Silvi, ada yang bisa dibantu? Mau nyari obat Kak buat batuk. Batuknya bagaimana Kak gejalanya? Batuknya itu tiap pagi, malam, pokoknya seharian itu full. Batuknya itu kayak gini nih Kak. Tapi ada reaknya Kak. Ini sekarang nggak ada reaknya, tapi ada reaknya Kak. Ada reaknya itu Kak. Oh baik. Udah berapa lama Kak? Batuknya udah dari kemarin, bahkan udah 2 hari sih Kak. Baik, selama 2 hari kakaknya udah pernah mengonsumsi Obat belum pernah Kak, makanya datang ke apotek buat nyari obat. sebelumnya kakaknya ada riwayat alergi obat? Alergi obat nggak ada sih. Ada ya, tadi. Baik Kak, saya ini ada rekomendasi obat ya Kak. Ini Bisolfon, nah, diminum 3 kali sehari sebanyak 10 ml. Dalam ini kemasannya sudah ada sendok takarnya. Yang ini diminumnya setelah makan ya Kak. Lihat dulu Kak. Ini obatnya untuk batuk yang ada lendirnya kan Kak? Betul Kak, batuk berdarah. Oh, batuk berdarah. Iya, betul. Obatnya tetap yang ini aja Kak. Saya kasih suplemen juga ya Kak. Ini suplemen untuk menjaga daya tahan tubuhnya Kakak, vitamin C. Yang ini suplemennya diminum 1 kali sehari aja Kak, setelah makan juga. Ini minumnya dibatasi boleh? Boleh Kak, tapi obat batuknya dulu, kemudian suplemennya. Yang obat batuknya 3 kali sehari, yang vitaminnya 1 kali sehari aja. Berarti ini sekali sehari aja. Betul. 3 kali kayak obat batuk. Betul Kak. Ini kan pagi, siang, malam. Betul, Berarti ini Kak. yang bebas ya Kak. Jadi sekali sehari. 1 kali sehari. Obatnya yang ini aja. Kakaknya juga boleh minum air hangat, terus mengurangi gorengan sama yang manis-manis Kak, biar batuknya cepat reda. Oh mungkin karena gorengan kali ya Kak. Soalnya suka banget sama gorengan. Betul Kak, baiknya Kakak mengurangi dulu ya Kak. Oke. Kayak ini aja dah Kak. Oke baik, saya hitung dulu ya Kak. Baik Kak, totalnya 80.000. Baik Kak. Kak sekarang nggak ada plastik ya? Iya Kak, di apotek Kakak sekarang mengurangi plastik. Nggak apa-apa ya. Pasti ya Kak. Terima kasih banyak Kak. Terima kasih sudah berbelanja dari kami. Cepat sembuh ya Kak. Terima kasih. Terima kasih Kak.